oti, Ekalesia pehē ni, mo e tau magafaoa, mo e tau kapitiga ne mahani ke fanogonogo mai ke he ha tautolu a tapuakiaga ke he magaaho pogipogi nei. Hiki atu e fakahekeaga mo e fakaaue ki mua he Atua, ke he haana takitakiaga monuina ki luga he tau momoui he faahi tapu ne mole atu. Hanei kua liu feleveia fakalataha ai a tautolu ke he tala mitaki he Atua. Fakaalofa lahi atu ke he tau kapitiga mo e tau magafaoa ke he tau motu kehe, Australia, Niue, mo e falu motu he lalolagi. Kua kau fakalataha ai a tautolu ke tapuaki mo e fakaheke ki mua he Atua ke he magaaho pogipogi nei. Kia monuina a mutolu oti, monuina a tautolu oti, ke he takitakiaga mafola mai he ha tautolu a Atua, Matua fakahelehele. Fakamua to fanogonogo ai a tautolu ke he taha e lologo, to kamata ai ha tautolu a tapuakiaga he matahola 10. Tapuaki ki mua he Atua. Salamo 89. Ko e fakaalofa a Iehova ke lologo ai au tukulagi. Kua fakailoa atu ke he haaku a gutu haau a fakamooli ke he tahau mo e tahau. Ka kua pehē age au, kua ati hake e fakaalofa ke tukulagi. Kua fakatumau foki ke he lagi haau a fakamooli. Kua eke au e maveheaga mo ia ne fifili au. Ke monū ni au ki a Tavita haaku a fakafekau. Ke fakatumau tukulagi e au haau a fanau. Ke ati hake haau a nofoa iki ke he tahau mo e tahau. Iehova na e, to fakaheke he lagi ke he haau a tau mana. To fakaheke foki ke he haau a fakamooli, ke he fakapotopotoaga ha lautolu kua tapu. Fai e liogi ki mua he Atua. Homo atu ni a koe e Atua moui tukulagi na e. Ko koe Iehova Sapaota. Lava mo e fakaheke atu ki mua haau ke he magaaho pogipogi nei. Ko koe ke punaaga he tau mena mitaki mo e tonu ke he ha mautolu a tau momoui. Ka fakatokatoka e mautolu e tau fakatokatokaaga ke lata mo e moui. Nā talaga mo e ati hake e koe e Atua nei ke he tau mena loga. Ka ko koe ni ne tufuga e tau mena oti, fakalataha mo e tau momoui ha mautolu. Ko koe ni ne tufuga mai he noa mo e teao. Ko koe ni ne foaki e moui ke he tau mena oti ne tufuga e koe. Matua nai, nava mo e fakaheke atu ki mua haau ke he magaaho pogipogi nei. Fakaaue ke he tau mena mitaki oti. Fakamonuina ke he ha mautolu a tau momoui ke he faahi tapu ne mole. Pihia ni ke he moui mo e malolō. Oue tulutulou e Atua nai. Oue ki a koe Iesu Keriso, e matulei mo e liu tū mai. Moua mau ai e mautolu e moui. Moua mau ai e mautolu e fiafia. Ke moua mau ai e mautolu e mafola. Haele mai ko e Atua nai e malolō he Agaaga Tapu. Hafagifagi ha mautolu a tau loto ke he magaaho tonu nei. Ke talia e mautolu e haau a kautū. Hane haele mau mai ke he ha mautolu a tau momoui ke he tau aho oti. Pihia ni, ke kitia mau e mautolu e fulufuluola e kautū haau e Atua ha ha he lagi kua ati hake ai he lalolagi nei. E fakavēaga ma e ha mautolu a tau momoui ke he taha aho mo e taha aho. Takitaki mai ke he kamataaga ko e Atua nai ha mautolu a fakaheke ki mua haau ke he magaaho pogipogi nei. Ha ko koe ni ko e Alefa mo e Omeka he ha mautolu a fenoga nei, ke hoko ni ke he tukulagi. Amen. Nava mo e fakaheke ki mua he Atua, ko e lologo taha he tohi lologo Niue ha tautolu, Uhu Mai Auloa, ha tautolu a fakahekeaga ke he magaaho pogipogi nei. O totou mo e fanogonogo a tautolu ke he finagalo he Atua, mai he Maveheaga Foou. Gahua Tau Aposetolo, veveheaga 28, o totou e faahi kupu fakamua, ke fakaoti mai he faahi kupu 6. Gahua Tau Aposetolo, veveheaga 28, totou e faahi kupu fakamua, ke fakaoti mai he faahi kupu 6. Ka ko e fakakatoatoaaga he tohi totou ke maama ma e aho, fakaoti mai he faahi kupu 10. Fanogonogo ke he finagalo he Atua. Kua ofania a Paulo he motu ko Melita, kua hoko atu ki Roma. Kua hao atu a mautolu ati iloa ai ko Melita e higoa he motu. Kua lahi ni e fakaalofa mai he motu kehe ki a mautolu. Ha ko e mena kua tafu e lautolu e afi, mo e talia mai ai a mautolu oti kana, ha ko e uha kua tō mo e makalili. Kua fakapotopoto e Paulo e falu a gaafi, mo e tuku ai ke he afi. Ti hau ai e gata gagau mai he vevela, mo e pipiki ke he haana lima. Kua kikite mai e tau tagata kehe ke he mena gagau, kua tautau hifo he haana lima. Ati fevagavagahau aki ai a lautolu. Ka e fakamooli ni, ko e keli tagata hanā. Pete ni he hao mai a ia he tahi, ka e nākai maeke ke taui kia moui a ia. Ka e kua lulu atu e ia e mena gagau ke he afi, kua nākai logona ha ko e lea. Kua tatali a lautolu, pikona a lautolu to fufula, po ke veli hifo ki lalo mo e mate teia. Ka kua leva he tatali a lautolu mo e kitia kua nākai hoko ha mena kelea ki a ia. Ati hiki ai ha lautolu a tau manatu kua pehē age, ko e Atua ni a ia. Agaaga malolō he Atua kia fakamaama fakalahi mai e haana tau kupu kua totou mo e fanogonogo ki ai. Ia ke foki haana finagalo mo fakavēaga he tau momoui ke takitaki aki a tautolu he aho nei. Pihia ni ke he faahi tapu foou, mo e loga foki e tau aho he ha tautolu a fenoga nei. Fakatokolalo ki mua he Atua ke he ha tautolu a tau poa liogi fakatokihala, pihia ni mo e ha tautolu a tau poa liogi ole. Kua feilo mo e liogi ki mua he Atua. Ko e Atua moui tukulagi na e, oue tulutulou ke he fakamouiaga mai ia Iesu Keriso. Mo e fakavēaga ke he ha mautolu a tau momoui ke he tau aho oti. Kia talia, kia logona, ke kitia ai e mautolu e haau a kautū kua tino mai. E haau a fakahelehele ko e ha mautolu a Patuiki ko e Atua nei. Ka e ha ha i ai e tau magaaho kua nākai logona pihia e mautolu. Kua nākai kitia pihia ai e mautolu. Kua nākai talia ai e mautolu. Ha ko e ha mautolu a lolelole ko e Atua nei. Kua nākai fahia ke he loga he tau magaaho ke logona mo e talia. Tuga kua fakailoa mai e koe e Atua, i loto he Tohi Tapu pihia ni, mo e gahuahuaaga galo he haau a Agaaga, i luga he ha mautolu a tau momoui. Fa tau veli e fenoga nei. Ha ko e tau mena kehekehe kua kitia ke he tau mata. Ko e mena kehekehe kua amoamo ke he tau lima. Ko e mena kehekehe kua logona. Ko e mena kehekehe kua o fakalataha ai mo e ha mautolu a tau momoui. Ko e mena ia kua fakatokolalo atu ki mua haau e Atua moui tukulagi na e. Ke fakamagalo, fakameā, ke fakafoou a mautolu ke malolō haau e Atua. Ha ha ia Iesu Keriso mo e Agaaga Tapu. Hane takitaki mo e lagomatai ha mautolu a fenoga ai nei. Kua liogi fakatokolalo mua haau e Atua mo e ole atu. Ole atu ha mautolu a tau loto, a tau momoui oti ki mua haau. Kia lagomatai a mautolu ke he tau magaaho matematekelea. Lagomatai ke he tau magaaho kua tokolalo ai e tau momoui. Ha ko koe ni ko e fetua aho, ke maama ai ha mautolu a fenoga nei. Matua ne ha he lagi, manatu ke he liogi nei, he magaaho nei, e haau a ekalesia, haau a motu, haau a tau magafaoa. Kua nonofo fano ai ke he motu lahi nei ko Niu Silani, po ko Niue, po ko Australia, po ke tau motu kehekehe kua o atu mo e o mai ai. Kua nonofo mau ai, ha ko e fulufuluola he lalolagi ne tufuga e koe e Atua, ke nonofo ai e tokologa, fakalataha mo mautolu ai nei. Liogi atu ma lautolu kua pehia ke he tau kafo kehekehe. Lautolu kua moua ke he tau gagao kehekehe, mo e tau matematekelea kehekehe. Ha ko e vahā, kua logona ai e mautolu e loga he tau mena matematekelea, kua tutupu ai ke he tokologa he tau motu he lalolagi. Pihia ni ke he tau magafaoa oti he motu nei ko Niu Silani, fakalataha mo e tau magafaoa Niue, e Atua nai. Lautolu kua fakatutuku, e ogo he mate, kua feleveia mo e tau magafaoa. Lautolu kua fakaatukehe ha ko e tau mamatua, momoho e tau momoui. Manatu foki a lautolu he magaaho nei ko e Atua nai. Ha ko lautolu ne feia mo e ati hake he haau a gahua ke he loga he tau tau. Ka kua nākai maeke ke matutaki pihia. Ia kua liogi atu ma lautolu, hoko atu e haau a fakaalofa mo e haau a mana e Atua. Fakamalolō, fakalataha mo e tau matematekelea oti, kua maeke ke tuku atu fakalataha e ha mautolu a poa liogi ke he magaaho nei. Liogi atu ma e ha mautolu a atuhau tupu hake, uka e vahā kua feleveia mo e tau momoui. Ka e liogi atu ma e tau mamatua, kia fakaako mau e haau a finagalo ke he tau fanau. Pihia ni ke he atuhau kia logona, kia logona mo e kitia, mo e talia e aoga mo e mahuiga he haau a kupu, mo e ha lautolu a tau momoui ai nei. Pihia ni mo e aho a pogipogi. Manatu foki he magaaho nei ko e Atua nai, e lalolagi mo e gagao, kua lauia mo e lofia ai ke he tau motu kehekehe. Tokologa kua mokulu, tokologa kua veveli, tokologa kua tagi tātuki, mo e tagi ua loa. Ha ko e tau momoui kua fakatulaki, mo e nākai maeke ke mavehe. Tuga mo e aga he mahani ka mohe e taha. Ti tagi tātuki auloa mo e mavehe atu ki a ia, mo e tau loto fiafia. Manatu foki ko e Atua nai ke he magaaho nei, e tokologa ne o fakahanoa ai ke he lalolagi. Ha ko lautolu haia ne talahau mai e koe i Keriso, ne haele mai a koe ke fakafoou, ke tuku aki e moui, e moui tukulagi ko e fafagu haau e Atua. Maeke ke liliuina ai e tau momoui, fakalataha mo e aho a pogipogi. Liu atu ma e magafaoa, e leoleo, ne kua hoko ki ai e mahani favale tagata he moui nei. Fakaatukehe ai a lautolu e magafaoa ke he magaaho nei. Pihia ni mo lautolu kua mamate seia, mo lautolu kua mamate ha ko e fakatokaaga haau e Atua. Liogi ma lautolu ke moua e mafanatia mai ia koe ko e Atua nai. Ia ha mautolu a tau poa liogi kua maeke ke tuku atu ki mua haau ke he magaaho pogipogi nei. Fakamonuina ke he haau a ekalesia, fakamonuina ke he tau magafaoa oti. Ia nonofo fakalataha, ia nonofo mau mo koe. Ha ko koe ni ko e takitaki he ha mautolu a tau momoui. Ko e matahala vaka, e hako mo e tonu ai. Tuga mo e tau kupu haau Iesu Keriso. Ko au ko e kupu mooli mo e moui. Ko e puhala e kautū he lagi. Talia mai ha mautolu a tau poa liogi nei. Tuku atu mo e tau loto fakaaue. Ke he higoa haau Iesu Keriso ne fakaako mai a mautolu ke liogi auloa. Ha mautolu a Matua nai, ha ha i lagi, tapu haau a higoa, kia hoko mai haau a kautū, kia eke haau a finagalo ke he lalolagi nei, tuga nei ke he lagi. Foaki mai e koe ke he aho nei ha mautolu a tau liga kai ke lata mo e aho tapu. Ke fakamagalo mai e koe ki a mautolu ha mautolu tau hala. Tuga a mautolu ne fakamagalo atu ki a lautolu ne fakahea mai ki a mautolu. Aua neke uta e koe a mautolu ke he fakamā. Ka e leveki atu mai e koe a mautolu mai he tau mena pehē. Ha ko e mena ha ha ia koe e kautū mo e malolō, katoa mo e fakahikeaga, tukulagi. Amene. Liu nava mo e fakaheke ki mua he Atua ke lologo, lologo 30 he ha tautolu a tohi lologo Niue. Lologo mai e auloa mo e fakaheke ki mua he Atua. Haau e finagalo e Atua, kua amanaki a mautolu ke fanogonogo ki ai. Lauga ke he higoa he Matua, mo e Tama, mo e Agaga Tapu. Amen. Finagalo he Atua, to moua mai ni e tohi ne totou ki ai. Gahua veveheaga 28, faahi kupu fakamua ke fakaoti mai he faahi kupu 10. Ka e pehē mai e faahi kupu 2, 28, Gahua 28 mo e faahi kupu 2. Kua lahi ni e fakaalofa mai he motu kehe ki a mautolu. Ha ko e mena kua tafu e lautolu e afi, mo e talia mai ai a mautolu oti kana, ha ko e uha kua tō mo e makalili. Kua lahi ni e fakaalofa mai he motu kehe ki a mautolu, ha ko e mena kua tafu e lautolu e afi, mo e talia mai ai a mautolu oti kana, ha ko e uha kua tō mo e makalili. The islanders show us unusual kindness. They built a fire and welcomed us all because it was raining and cold. Another translation from the Good News Bible, and the natives show us unusual kindness, for they kindle a fire and welcome us all, because it had begun to rain and it was cold. Pehē mai e fakavēaga manatu ma e magaaho pogipogi nei. Tufuga he mahani totonu, he mahani totonu. Po ke pehē mai, tufuga he fakaalofa, he fakaalofa. Kindness generates kindness. Kindness generates kindness. Pehē mai he Tohi Tapu palagi kindness. Pehē mai he Tohi Tapu Niue ha tautolu fakaalofa. Ti ua e kupu ia ka fakaaoga he lauga he magaaho pogipogi nei, tatai ua a laua. Totonu mo e fakaalofa. Tufuga he mahani totonu, e mahani totonu. Tufuga he fakaalofa, e fakaalofa. Ati hake he fakaalofa, e fakaalofa. Fakamoui he mahani totonu, e mahani totonu. Fakatupu he mahani totonu, e mahani totonu. Pehē mai e talahauaga ha Paulo. Mena kua koa e totonu. Mena kua koa e totonu he tau tagata Melita. Hanā e muituaaga, mo e logonaaga he aposetolo. Mena ia kua pehē mai e fakavēaga manatu, ati hake he totonu, ati hake he fakaalofa, he fakaalofa. Ha ko e fakaalofa he Atua kua tino mai ke he tau tagata Melita. Logona ai e Paulo, kua ati hake auloa e lautolu e fakaalofa ia, ati fakakite atu foki e Paulo e fakaalofa ia. Ke he fakamalolōaga ha lautolu e tau gagao mo e tau matematekelea. Ke he tolu e tau ne nonofo ai a lautolu i Melita. Ko e fakaalofa po ke mahani totonu. Ko e taha he tau fakavēaga mitaki. Taha he tau fakavēaga fakauhoaki. Ne lalaga fakalataha mo e tapani, mo e feakiaki he tau mamatua ha tautolu, a tautolu ai nei. Mena kua koa. Falu magaaho fakaaoga ke he tau mena nākai mitaki. Ka e fakahagaao ni he magaaho pogipogi nei, ke he talahauaga ha Paulo ne pehē mai, mena kua koa e totonu a Melita. Mena kua koa e fakaalofa a Melita. Ko e totonu kua kehe lahi ni. Kua lahi ni, po ke mena kua koa e fakaalofa nei. Kua fakakite ai e lautolu i Melita ia Paulo mo e haana a tau kapitiga ko e 276. He ha lautolu a fenoga he o atu ki Roma. Po ke lahi, po ke tote e aga he mahani mitaki mo e fakaalofa. Ka kua kehe ni e tino mai he totonu nei, ne logona ai e Paulo, e aposetolo a Keriso, he haana moui. Fa mahani ke fakakite e totonu, po ke mahani mitaki, mo e amanaki ke moua mai e tau mitaki. E aga mo e mahani, fakakite e mahani totonu ke fai mitaki ka moua mai. Ko e talahauaga kua lahi ni, ko e mena koakoa e totonu, ka fakakite he tagata kehe. Po ke nākai amanaki, mo e nākai amanaki ke moua ha taua mitaki. Hanei kua fakakite mai he tau kupu he aposetolo, e totonu he falu a tagata motu kehe, tau tagata ne nākai iloa e ia, nākai iloa e lautolu. Fakakite mo e nākai amanaki ke moua e taui. Nākai amanaki ke moua ha mena mai ia Paulo, mo e 276. Ke pē e toga ha lautolu e fenoga ki Roma. Ko e fenoga ha Paulo ki Roma, ko e fenoga ke fakafili. Ha kua tutuhia e tau tagata ia mo e pehē kua hehē, kua fakahehē e ia e tau tagata ke he finagalo he Atua. 14 tuai e pō he o atu he moana puke loa. Tali mai e tuku vaka mai a lautolu he loto ava i Atamutio. Tō e afā lahi mo e malona e toga. Mo e mana he Atua kua pē hake ai e toga ki Melita. Kua tafea ki Aferika, po ke tafea ke fakaveliveli he tahi Mesitalani. Po ke toga. Ka kua leveki he Atua mo e takitaki atu ki Melita. Magaaho ne pē e tua he folua he mataoneone. Kua piki ai e ulu vaka, kua mau ko Foeniki. Kua malipilipi e muimui folua he malolō he tau peau. Po kua fai palana e Atua ma e tau tagata motu ne nonofo ai he motu tū tokotaha he loto uho he moana puke lahi. Fakamua, ko e heigoa kia e fakaalofa koakoa nei, ko e heigoa kia e totonu koakoa nei? Ko e heigoa ne tupu he feleveia mo e tau tagata motu? Pehē mai e faahi kupu 2, kua lahi e fakaalofa mai he motu kehe ki a mautolu, ha ko e mena kua tafu e lautolu e afu. Mo e talia mai ai a mautolu osikana, ha ko e uha kua tō mo e makalili. Tau kapitiga, ko e afi. Ko e afi ne mūmū ai. Ko e afi ne logona ai e Paulo mo e haana tau kapitiga e mafana. Ko e afi ia mo e mafana ia mai he afi, ne nava ai a Paulo ke he tau tagata Melita. Ha kua logona e lautolu e mafana. Nākai ni ke mafana mai he afi, ka ke mafana he tau loto tagata. Ha kua talahau mai ke he tau tagata Melita, ko e tau tagata motu, ko e tau tagata favale. Ka ke mafana mai he afi, mafana mai he ha lautolu a tau loto, kua fagifagi e tau momoui ke talia a Paulo mo e haana tau gahua. Ko e afi ni, ne nava e Paulo, ti pehē mai a Paulo, mena koakoa e fakaalofa he tau tagata Melita. Mena koakoa e totonu he tau tagata Melita. Aoga lahi e afi ma tau kapitiga ke mūmū mo e mafana, kua mahani ai a tautolu. Makalili he mai he koukou i tahi, po ke pale he uho he mai he vao. E kumi ni taha vai mafana ke koukou, po ke inu. E kitia atu foki ke he lalolagi, he vahā kua tafe e tau afi ki luga he tau talamu, po ke tafe ki luga he tau lapa apa, ke moua e mafana. Ko e afi ni, ko e afi nā, ne talahau ai e Paulo, mena koakoa e fakaalofa he tau tagata Melita. Logona foki e lautolu ne o atu, ha kua makalili. Pehē mai ne kakau hake ni e falu he ha lautolu a malolō, ka e heke e falu he tau laulapa ne malona he toga. Ti ko e tau taute ni ha lautolu ne tui. Nākai fai koloa he o hake a lautolu ki uta, ha kua oti e gana ki tahi ke māmā e toga. Kua pala mo e tutu he kai he makalili, mo e tupetupe e tau loto manamanatu. Mena ia kua lahi ni, po kua koakoa ni e fakaalofa ia mo e totonu ia he talahau e Paulo. Nākai fai mena mitaki. Nākai fai mena mitaki kehe foki. Ka ko e tali he fenoga. ke he mafana mai he afi, mo e fakatapulu aki e tapulu foou, mo e fagai aki e tau mena kai, mo e foaki e poko ke momohe ai. E tau mena oti ia, ti talahau e Aposetolo ki a tautolu he magaaho pogipogi nei. Mena kua e fakaalofa he Atua. Mena kua e totonu he Atua. Ko e tau tagata pē, kua pala huhutu he magaaho ne kakau hake ki uta. Lafi tō agaia e uha ma tolu mo e makalili. Ko e mena ia ne fakamua ke tafu e afi ke mumū auloa. Ti logona ai he Aposetolo e mafanatia he malolō, he mana he Atua. Kua gahuahua ke he tau momoui he tau tagata Melito. Kua tino mai ke he afi, kua logona ai e mafanatia. Ti pehē mai e fakavēaga ma tautolu ke he magaaho pogipogi nei. Ati hake he mahani totonu, he mahani totonu. Tufuga he mahani totonu, he mahani totonu. Fakamoui he mahani totonu, he mahani totonu. Nākai noa a tautolu mo e fakafeleveia pihia a tautolu e tau matematekelea. Fagai mo e fakainu, fakatapulu, mo e foaki ke he fale ke nofo ai. Matakainaga, tutu he pala mo e makalili, kua fakafeleveia aki e mafana he afi, fakafeleveia aki e mafana he fakaalofa he Atua, fakafeleveia aki e mafana he tau loto he tau tagata Melito. Ati fakaaue e Aposetolo i mua he Atua. Pehē mai e Tohi Tapu, kua tohi he Atua haana fakatufono ke he tau loto takitokotaha. Kua tohi he Atua e haana fakaalofa mo e haana totonu ke he tau loto takitokotaha. Pete ni kua talahau mai ke he tau tagata fakamale, tau tagata Melito, ka kua tohi he Atua e haana fakaalofa mo e haana totonu ke he tau loto he tau tagata Melito. Ti nākai fili, po ke hau i fē, po ko hai. Ka e talia e lautolu mo e fiafia. Ka onoono ke he lalolagi ke he vahā. Ha ha i ai e tau mena tutupu tuga i Amelika ne kua kitia e tautolu ke he tau TV, pihia ni ke he motu nai ha tautolu. Tokologa ne o mo e fakakite ha lautolu a tau manatu ke he puhala tū, mo e fua leni. E, ko e agaaga ia, kua mamate mo e lolelole e tokologa ha tautolu ke he vahā. Ia kua liu fakamafana mai. Kaeke kua ha ha ia koe e fakaalofa he Atua, ha ha ia au e fakaalofa he Atua, ko e fakaalofa ia ke ati hake e fakaalofa. Mo e talia a lautolu e tau tagata nākai tatai e tau lanu mo tautolu. E, ha kua taha ni a tautolu ki mua he Atua. Ha kua taha ni a tautolu ki mua he Atua. Pehē foki e talahauaga he Atua ke he haana motu ko Isaraelu. Levitika 19, mo e faahi kupu 34. Ko e tagata kehe ka nofo ia mutolu, tuga ne tagata kua fanau he motu a ia. Ti fakaalofa atu a koe ki a ia, tuga na koe ki a koe ni. Ha ko e tagata paea a mutolu ke he motu ko Aikupito. Ko au ko Iehova, ko e ha mutolu a Atua. Taha nā he tau fakavēaga ne fakamanatu mau e Atua ke he haana motu. Ke ati hake e lautolu e fakaalofa, mo e mahani totonu ke he tau momoui. Tuga ne laveaki mai he Atua a lautolu i Aikupito. Ke ua aki, o mai la ke onoono he magaaho nei ke he fakaalofa totonu kua koa he Atua. Kua fakapotopoto e Paulo e tugaafi mo e tuku ai ke he afi. Ti hau e gata gagau mai he faahi mo e pipiki ke he haana lima. Fakamua ne kitia mai ai e totonu kua koa ha Paulo. Ka kua lagomatai e ia ke hokotia hake e afi. Hokotia hake e fakaalofa. Hokotia hake e mitaki ia. Ne fakafeleveia aki he tau tagata Melita a lautolu. Ka e ofo ia kua gagau he gata haana lima. Nākai lea mo e tupetupe ka e lulu ni e ia mo e tō ai ke he afi. Now that we have seen the compassionate, unusual kindness from the islanders, let's look next to learn about God's unusual kindness. Paul gathered a pile of brushwood, and as he put it on the fire, a snake, driven by the heat, fastened itself on his hand. Well, first we see Paul's act of kindness. Ko e malolō he Atua, kua ha ha mo Paulo, ha ko e haana falanakiaga. Mo e feohiaga he Atua, ke aua neke mate a Paulo, ha ko e fenoga ke o atu ki Roma. Nākai ko e Superman a Paulo. Ha ha i ai haana tau magaaho lolelole. Ka ko e gahuahuaaga he haana Atua, ke he kupu he Atua, kua maeke ke fakamalolō aki a ia. Ka amaamanaki e tau tagata ne kitia ke mate teia, pe ka ke mate fua, ko e mate fakaofo. Ka e nākai pihia. Ko e nofo hifo a Paulo he faahi hokoti hake e afi. Ti tunu paku hake e tama vala moa ke kaikai ai. E, ai ti tatai mo e amaamanakiaga he tau tagata Melika, ne amaamanaki ke mate a ia. E tolu aki, o mai la ke onoono ke he totonu kua he Atua ki a Paulo. Faahi kupu 4 mo e faahi kupu 6 ne pehē mai, kua kikite mai e tau tagata kehe ke he mena gagau, kua tautau hifo e haana lima. Ati fefagamagahau aki a lautolu, ka e fakamooli ni ko e keli tagata hanā. Pete ni e hao mai ia he tahi, ka e nākai maeke ke taui ke moui a ia. Kua logona tuai he tau tagata, ko e tagata keli tagata a Paulo. Ko ia ne keli poko e tau Kerisiano. Ko ia ne fakamatemate-kelea e tokologa he tau tagata tua. Ka e kitia e lautolu e mana he Atua, ha kua nākai gagau a Paulo, po ke nākai mate a Paulo he gagau, he gata ti pehē atu ko e Atua ni hanā. Tau kapitiga, ke he magaaho pogipogi nei, kitia tuai e tautolu e fakaalofa kua mo e totonu kua he tau tagata Melita. Kua fakakite e lautolu ke hoko ke he fakaotiaga. Magaaho ne amaamanaki ke liu tuku vaka a lautolu, kua fafao e lautolu e tau kai. Kehe mai he tau kai ne leveki, mo e fagai aki, mo e totogi aki e tau mena oti. Ti logona lahi e aposetolo e fakaalofa kua ni he Atua, ha ha i ai e tau tagata nei i Melita. Ma tautolu ke he magaaho nei, ma e tau momoui a pogipogi, matutaki kia foaki e tau momoui ma e Atua. Pete ni kua gagau e tau gata a tautolu ke he moui nei, po ke tau hele he tiapolo. Ai kona a Paulo mo e gagao, mo e mate ke he magaaho ia. Puipui he Atua e haana tau kau gahua. Pihia ni ke he ha tautolu a tau momoui, tumau, kaeke kua hoko mai e gata ke gagau, tumau ke liogi, tumau ke fakavē i mua he Atua. Manatu ma tau kapitiga. Manatu a lautolu ka makalili, manatu a lautolu ka pala he uha. Manatu a lautolu ka nākai fai tāpulu ke tui. Manatu a lautolu ne tupetupe mo e fakaatukehe. Fakafeleveia ke he haau a kaina. Age taha kapiniu tī ke inu ai. Foaki age e tala mitaki, e mafanatia he tala mitaki, ke inu aki e tī haana ke he haau a kaina. Foaki age taha tāpulu mitaki mai he haau a fata tāpulu ne totou he puha, ke tui ai. Ka nā e fakaakoaga ma tautolu ke he magaaho pogipogi nei. Pete ni kua feleveia mo e tau mena uka, tau peau he tahi, malolō he tau matagi afā, malolō he gagau he gata. Ka kua fakakite mai e fakaalofa he Atua, kua fakakite he tau tagata Melita, pihia ni mo e tufa e Paulo, ne fakamalolō e Paulo foki e tau tagata matematekelea mo e tau tagata gagao. Mo e a tautolu mo e fakaaue, fakalataha ki mua he Atua ke he haana fakaalofa koakoa. Kua foaki noa mai a Iesu Keriso, mo e ha tautolu a tau momoui ai nei. Fakatumau ke ati hake, po ke tufuga e fakaalofa he Atua ki luga he ha tautolu a tau momoui. Ha kua pehē mai, tufuga he mahani totonu e mahani totonu. Tufuga he fakaalofa e fakaalofa. Ko e fakaalofa ne fakavē a Iesu Keriso, ko e ha tautolu a Iki Tukulagi. Amen. Liu nā mo e fakaheke ki mua he Atua ke he lologo, lologo 31. lagomatai mai. Ke he tau mena oti, Iesu fakaalofa mai. Fakamalolō mai ki a au. Ko koe ni ke oke ai ka laka mai tau ke au. Iesu fakaalofa mai. Fakamalolō mai ki a au. Ko koe ni ke oke ai ka laka mai tau ke au. Pā mo e fakaoti ha tautolu a tapuakiaga ke he liogi. Kia ha ha ia mutolu oti e fakaalofa ne he Iki ko Iesu Keriso, ia ni mo e takitakiaga he Atua, ko e ha tautolu a Matua fakahelehele. Fakalataha mo e fakafetuiaga he Agaaga Tapu, kia tumau mo mutolu ai nei, ke hoko ni ke he tukulagi. Amen. Nofo ā mo e monuina. Monuina e aho nei, pihia ni mo e aho pogipogi.